Цӕгат Ирыстоны хъӕлӕс кӕндзысты иу бон ӕмӕ равзардзысты цыппар хъӕуы сӕргълӕууӕджы. Ӕвзӕрстытӕ ацӕудзысты Майрӕмададжы, Мызуры, Астӕуккаг Урухы ӕмӕ Архонкӕйы станицӕйы. Сӕ кандидатты рӕгъмӕ рахастой Иугонд Уӕрӕсе, Родина ӕмӕ ЛДПР партитӕ. Ӕдӕппӕтӕй бацӕттӕ кодтой 11 ӕвзарӕн хайады. Схъӕлӕс кӕнӕн уыдзӕн хӕдзӕртты цур сӕрмагонд хайӕдты дӕр. Все они ведут активную агитационную кампанию. Необычно в этой кампании то, что кандидаты на посты глав сельских поселений достигли общих договоренностей, пожали друг другу руки, соблюдают правила честной конкурентной борьбы при проведении агитационной кампании. И мы надеемся, что предстоящий единый день голосования пройдет также организованно, без нарушений закона.